Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду-кх со дӀахезаш волчуьнга массаьрга а. ТӀаккха тахана 8-гӀа октябрь ду, гуьйре ю, хаза кхетта бовгӀа малх болуш, хаза яккхана деана хаза де а ду. 2017-гӀа шо ду. Иштта хӀокху КъоьзаргӀам тӀе шуна ма-гарра даьхкина тхо а ду-кх дуй хьуна. Шуна ма-гарра лаьтташ хӀара вай КъоьзаргӀам бу. ТӀаккха хӀара дуьхьал йолу басе а. Иштта дӀалаьтташ ю шуна ма-гарра. ХӀинца вайна аьрру агӀор йолу басе а даккхаш гойтур ду ас шуна. Иштта дехьо дӀалаьтташ базнаш ду. Базнаш, соснаш олу-кх цунах верша. Хьо меттехь кхехкаш. Вай чайник ю. Молуш довха чай ду. ТӀаккха иштта хӀара вай гӀирс бу, вахьйиллина турмал кхиег. ТӀаккха чу тесна чӀара баккха бӀаьрий ду вай. ТӀаккха чӀара цкъачунна бакъдерг дийцича, гӀаддайна бу, цхьа шиъ баьккхина хӀинца бен. Хьадаьхкина дуккха яц. ХӀара окуньш олуш долу хӀара чӀерий ду оха чохь хӀинца даьржина. Тохара хьалха луш дацара уьш. Но хӀинца даьржина ду. Иштта дехьа лаьтташ. ЧӀара боккхуш берш бу. Соьца веана волу накъост ву. Иштта хӀуманаш ду-кх ламаз дан.